E yamada profétiko di Yeremías. Lesa Yeremías 1, 1 te 5. E palabra di Jeremia, yu hòmber di Hilekais, di e saserdotenan ku tabata na Anatot na e tera di Benjamin, na kende e palabra di señor a yega den e dianan di Josias, yu hòmber di Amon, rei di Juda, den e di diestres aña di su reinado. Esaki a bin tambe den e dianan di Jokaim, yu hòmber di Josias, rei di Juda, te na fin di e 11 aña di Sedekais, yu hòmber di Josias, rei di Juda, te na eksilio di Jerusalèm den e di sinku luna. Awor e palabra di señor a yega na mi, bisando, Promé ku mi a forma bo den barika, mi tabata konosé bo, i promé ku bo a nanse, mi a konsagrá bo, mi a nombrá bo komo un profeta pa e nashonnan. Kiko esaki ta bisa nos over di Yeremías su yamada? Meskos ku otro profetanan den Tèstamènt Bieu i manera Pablo den esun Nobo, lesa Galationan unu, unu, Romanonan unu, unu, Pablo, un apòstel, no mandá for di hende ni dor di hende, ma dor di Hesukristu i Dios Tata, kende a lant'é for di e mortonan, i Pablo, un sirbidó di Kristu Hesus, yamá pa ta apòstel, apartá pa e evangelio di Dios. Jeremias no a drai rònt pa ku esun ku a yam'é. E tabata masha kla den e versíkulonan aki i, di realidat, den henter e buki di Jeremias, e loke ku e tabata papia tabata e palabra di Señor, ku e a haña sin duda e konvikshon ferviente aki ta loke ku a kapasit'é pa pusha bai dilanti apesar di fuerte oposishon i lucha, sufrimentu i prueba. Jeremias su yamada a tuma lugá den e di diestres aña di reinado di Josias, ku ta fecha 627, 626 BC. Nos no sa e aña eksakto ku e profeta a nase òf e aña eksakto ku e a kuminsá su ministerio. Den su mente, sinembargo, manera ku nos lo mira, e a konsiderá su mes un mucha, un hende muchu hóben pa e tarea duná na dje. Lesa Jeremias unu, kuater i sinku. Awor e palabra di señor a yega na mi, bisando, Promé ku mi a forma bo den barika, mi tabata konosé bo, i promé ku bo a nanse, mi a konsagrá bo, mi a nombrá bo komo un profeta pa e nashonnan. Ki siguransa i alivio e mester a haña for di e palabranan ei! Dios a skohe Jeremias pa ta profeta promé ku e a nase. Dios a apart'é pa e enkargo profétiko aki for di e momento di konsepshon. E palabranan tradusí, Mi a santifiká bo, versíkulo sinku. Promé ku mi a forma bo den barika, mi tabata konosé bo, i promé ku bo a nanse, mi a konsagrá bo, Mi a nombra bo komo un profeta pa e nashonnan. Ta bini for di un verbo ku ta nifiká, entre otro, pa wòrdu santifiká, pa ta santu i santifiká, definitivamente e tin un nifikashon sagrado i religioso kuné. Un ku ta mará tambe na e servisio di santuario mes. En bèrdat, e palabra pa santuario ta bini for di e mesun rais di e palabra e idea kontené den dje ta ku algu òf un hende ta poné apart pa un propósito santu. Esaki ta loke ku Dios a plania pa Jeremias hasta promé ku su nasementu. E tekstonan aki no ta siña preeksistensia òf predestinashon. En kambio, nan ta siña konosementu adelantá ku Dios tin. Dios konosé e final for di prinsipio. Ki konsuelo nos por saka for di esaki meimei di e pruebanan? ku inevitablemente nos ta enfrentá?